Ha'u hato'o boas-vindas ba ita-boot sira hotu ne'ebé marka prezensa iha selebrasaun istóriku ida-ne'e, ne'ebé komemora dékada ida ezisténsia Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP. Tinan 10, iha loron ida-ne'e mak momentu atu ha'u ho kolega sira hotu haree fila fali dalan ne'ebé ita atu liu. Avalia buat ne'ebé ita konsege, aprende husi dezafiu sira no hatuur metin liután vizaun ba futuru. Iha tinan 10 nia laran, Tatoli transforma an husi ajénsia notisioza ne'ebé hahú ho rekursu limitadu, sai hanesan fonte informasaun ofisiál ne'ebé kredivel, fornese notísia iha nivel nasionál no internasionál. Suporta transparénsia governasaun no haforsa direitu sidadaun sira atu hetan informasaun loloos. Na'i Primeiru-Ministru ho Sua Exelénsia sira hotu. Iha mundu ne'ebé informasaun la'o lalais tebes, dezinformasaun no informasaun falsu sira sai ameasa boot ba demokrasia. No Na'i Primeiru-Ministru rasik hanesan mós jornalista veteranu sira sempre fó atensaun katak jornalista tenke investigativu. Tatoli iha obrigasaun morál hanesan média estatál, komunga no kontinua defende lia-loos no étika profisionál. Ho konsidera katak média ho atividade jornalizmu maka instrumentu importante atu demokrasia bele funsiona ho di'ak. Ho nune'e, fó lembra katak servisu jornalista ida-idak ho valór estratéjiku ba nasaun. Durante tinan 10, Tatoli hasoru dezafiu oioin, maibé konsege alkansa progresu lubuk ida. Haforsa jornalizmu investigativu, haforsa sistema notísia iha multimédia, haburas kooperasaun ho ajénsia nasionál no internasionál, promove kapasitasaun jornalista sira, adapta an ba era dijitál, no hadi'a asesu públiku ba informasaun Estadu nian. Ohin loron, ita, liuliu ha'u ho kolega jornalista sira hotu iha Tatoli, orgullu tebes, tanba Tatoli tama ona iha etapa foun ida, ho edifísiu ida ne'ebé sai símbolu ida ba dezenvolvimentu institusionál no investimentu governu ba setór komunikasaun sosiál. Ha'u ho kolega sira hotu agradese ba Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Maun Gastão Sousa, ne'ebé hatene kle'an servisu jornalizmu nu'udar pilár importante ba demokrasia. Maun Ministru fó resposta ho lalais tebes ba ami-nia proposta servisu hamutuk ho Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Maun Expedito Loro Dias Ximenes ho parseiru sira hotu. Iha oportunidade ida-ne'e mós agradese ba kompañia Leldu Unipessoal LDA, kompañia foun nasionál ida ne'ebé finaliza projetu ne'e ho di'ak tebes. Ha'u akompaña kuaze loroloron, enjeñeiru no badain sira mesak foin-sa'e de'it. Ho espasu ida-ne'e ha'u fiar katak fó biban di'ak liután ba kolega jornalista sira, funsionáriu sira hotu nia servisu. Edifísiu ida-ne'e ami utiliza ba servisu multimédia no servisu sai sentru formasaun ba jornalista sira. Ha'u hato'o apresiasaun aas tebes ba kolega jornalista sira, editór sira, fotógrafu, videógrafu, tradutór no ekipa multimédia, administrasaun, ekipa tékniku sira hotu, iha IT, motorista, seguransa no funsionáriu hotu ne'ebé durante tinan 10 kontribui ba dedikasaun, sakrifísiu no profisionalizmu. Iha ne'e ha'u temi maun Rosário Maia, halo favór hamriik lai. Maun José da Costa, ohin ha'u telefone dehan sei iha dalan hela. Maun Manuel Pinto, kailek Manelito, favór hamriik lai. Sira na'in-tolu mak hahú husi Tatoli harii mai to'o ohin loron. Obrigadu barak ba ita-boot na'in-rua. Na'i Primeiru-Ministru no Sua Exelénsia sira hotu. Ita moris ona iha tempu ne'ebé artifisiál intelijénsia, big data, dijitál, média, no transformasaun dijitál, teknolojia muda hanesan muda sistema simu informasaun. Tanba ne'e Tatoli investe iha inovasaun, promove jornalizmu ho dadus, dezenvolve kapasidade jornalista sira, reforsa seguransa dijitál, ita haree atake oioin tama iha ita-nia rede sira, haforsa kooperasaun internasionál, no aumenta produsaun konteúdu multilíngua. Atu promove Timor-Leste ba mundu, nune'e mós hanoin katak iha tinan 2027, presiza reforsa liután rekursu umanus, liuliu iha destakamentu jornalista iha munisípiu hotu atu nune'e haforsa liután informasaun husi baze. Tatoli tenke sai ajénsia notisioza ida ne'ebé modernu, inovadór, sustentável no respeitu ba rai, hetan respeitu iha rai-laran no ASEAN, rejiaun ASEAN no komunidade internasionál sira hotu. Ha'u foti oportunidade ne'e atu agradese kle'an ba Na'i Primeiru-Ministru, no membru governu sira hotu, kolega sira husi instituisaun Estadu, parseiru dezenvolvimentu, iha ne'e ABC ID husi Austrália, iha mós reprezentante husi grupu média, China Media Group, CMG, kolega lideransa no jornalista sira hotu husi STL, RTTL, Timor Post, média Grupu Nasionál, Independente, SM News, Rafa, SAP News, no kolega sira hotu, ami konvida, maibé balu mai ona, balu sira sei iha dalan hela. Agradese mós ba patrosinadór sira, iha ne'e ha'u temi East Timor Trading Group, Telkomcel, Bel Leste, Bambu, Institutu Públiku, Heineken, ha'u keta haluha fali tan karik. Sin. Ami-nia serimónia ida-ne'e la'o tanba hetan mós suporta husi ita-nia patrosinadór sira. Dala ida tan, obrigadu barak ba Na'i Primeiru-Ministru ho ita hotu iha fatin ida-ne'e. Obrigadu barak.